Jotonono belai belai hambai simna hezamara nengai ang tini Facebook laiko mafaika lai thangnai miao je YouTube channel rok nukmani sini 184 jona bongso परम्परा sini Bubagra Maharajani je kaya mayano tiyei political ni chokranto bai abohai je disyorokno phunukmani sini lukurokni mokolo kha dukho nangkha kha yokha aboni bagai angbo belai sajagi angai tini aha abohai kokno sajagi ani bagai no kok thaisa thainai ma saka ang sini dofhani ngai sini borom gnangjak patal kina madam no kok no bono kesarnani musungo dofhani ngai dofhano sini angkai abo dofhawo chongjagai maya dofha hinjagai manya nang srai srai ke sio nang agiwo राजनीति दल बाय गरै आं गदालिया बुद रेरिया आं एनआरसी से नांगौ एनआरसी नि बिसिंतैया सारा सिनि दफाराव yok सावै माया आ कक्र खा कथारबाय खा कुबैबाय खायना जोंनो सामानि मकलनि मुक्तै खेख्लायमानि 184 जनानि कक्रक सावै borokno borom riwei songno jaga jaga bo nini logi teijuलै jaga jaga kok pisari mani o mare chini khao tabo bo dongkhu nini khukbai thang nang jaga jaga khorogori sa soroi nang samani tongo Bangladeshi go back sini ha sini sason abse kok kubui kathar kok rokno samani yagulo je rajnetik ni dol NRC naiya ekhaiba Bangladesh go back naiya sini ha sini sason nangya a rajnetik dol rok bai tini thangai nang Bangladesh bui kathar kok rokno samani yagulo je rajnetik ni dol NRC naiya ekhaiba Bangladesh go back naiya sini ha sini sason nangya a rajnetik dol rok bai tini thangai nang Bangladesh welcome hanai dol rok no nongje sahojogita khaimani sini ha buini sason ungui tongo nong nijuk nugui tongo NRC tei sini lai thangnai mukhyamantri khok bai thang bini video viral singjak ami bebekku mukhyamantri naki ত্রিপুরাতে এনআরসি লাগু করলে তো আমি নিজেই বাংলাদেশি হই আসছে কক সাই তংমানে ইয়াক লফানো নং স্রাই স্রাই কে মকল বাই তাই খঞ্জু বাই খনাই তংমানে ইয়াক লফানো নং যদি আমহাই রাজনৈতিক দল থাঙ্গै দফানো সিনিয়া দফাनि বিরুদ্ধে নং যদি কক সাকাय जों दफा बाहायके गसै नायमानाय आबनि बागैनो आंनोनो सावो जेंना जेफानुखा ulni bagai dofha bahike basinai nang abo kisisa sijadi angnono dofhani ngai taisa haino hai koihorjago जों राजनीतिक नि चक्रान्त bai otito tam tongmani bortomano tamkha bobishot tamungno जों abo kisisa phano বিশ্লেষণ khai nainani dorkar madam nai de otito kisa kisa mari sini rajdhani agartalabo আস্তবল ময়দান অতীত নিমারি রাজবাড়ি নি জেগেট আবো অতীত নি বুমুং উমাকান্ত স্কুল আবো অতীত বুমুং ফারজাক রাজানি আমাল রগা স্কুল সেনামজাক চালুং ফাইজাক তাবো রাজনীতিক নি চক্রান্ত লাयै সিনি ও যে বুমুং মারি র বর্তমানো আস্তবল ময়দান
Swami Vivekananda Rwkha Rajbarini je gate buskango tabuk sudu ani kogi abo Tiprani jotta hasta hayungni sonduk dopharok srai ke nukjagano a geto surjo senbai Khudiramni stage surijak haino hai umakanto school moidanobo haino hai rijak tongo Rabindranath Thakurni stage abo hai otito je tongmani bortomano a mari komorjak jong bhaige gosi nai mannai rajnitikni chokranto bai jeng tamo khlaijak tongkha aboni bagino ang amungno jeng abo kisi saphano বিশ্লেষণ khai nainani dorkar madam nai de otito kisa mari chini rajdhani Agartalabo Astobol Moidan অতীত নিমারি রাজবাড়িনি যে গেট আবো অতীত ni bumung umakanto school abo otito bumung pharjak rajani amal rogo a school senamjak chalung phaijak tabuk rajnitikni chokranto klaioi sini o je bumung mariro bortomano Astobol Moidan Swami Vivekananda Rwkha Rajbarini je gate buskango tabuk sudu ani kogi abo Tiprani jotta hasta hayungni sonduk dopharok srai ke nukjagano a geto surjo senbai Khudiramni stage surijak haino hai umakanto school moidanobo haino hai rijak tongo Rabindranath Thakurni stage abo hai otito je tongmani bortomano a mari komorjak jong bhaige gosi nai mannai rajnitikni chokranto bai jeng tamo khlaijak tongkha aboni bagino ang srai ke sanani musungo nung chini dofani engtatei dofani birot kokta sadi jehetu 184 jona bongso poromporai chini ha Bubagra jongno thamsani marini bisingtei bansirina hnai phaijak o jorao jong jotono kha baksa kha thansa yak baksangnani jora abo jotono ma bujilainai nungbo madam abono ma bujinai kha khayo nungbo phainai dino bujiwan hnai phiaba jong saimano elembago sijak প্রত্যেক ক্রিয়ে একটা প্রতিক্রিয়া দं nang কর্ম এমন যেমন খাইকাই তাপ আবনো মালাইনাই जों सिउ काजै abo tang thung जों नायनाबो थांगिया sini je butni mari koko sijak tongo your boot is your voice but don't sell your power hnai sini je butni mari abo sini awas जों rang paisa bai nini byakti sarto sojon puson apti rokno naiya koi paijagya tongkhaino belai janai jotono belai hambai ang tinini kok samani orono jotono khulumbai mathagai dikha